Et la solitude ne se force pas. Elle ne se comprend pas avec la tête. Elle s'accueille comme on accueille la nuit après une longue journée, sans résistance. Accueillir la solitude, ce n'est pas chercher à l'aimer tout de suite. C'est d'abord cesser de la combattre, cesser de vouloir la remplir, cesser de croire qu'elle est une erreur à corriger. La solitude arrive souvent quand tout ce qui faisait diversion tombe, quand les voix extérieures se taisent, quand les appuis habituels se retirent. Elle arrive nue, et c'est pour cela qu'elle effraie. Mais si tu restes, si tu respires dedans, si tu ne fuis pas ce vide apparent, tu découvres peu à peu qu'il n'est pas vide. Il est vaste. Accueillir la solitude, c'est s'asseoir avec elle, comme on s'assoit avec un vieil ami silencieux. Il ne parle pas beaucoup, mais il dit vrai. La solitude t'offre d'abord un cadeau rare, le ralentissement. Elle défie l'urgence. Elle dissout l'agitation. Elle dénoue les nœuds invisibles que tu portais sans le savoir. Dans la solitude, le souffle redevient plus long. Le corps descend. Le cœur cesse de se justifier. Elle t'apprend à sentir au lieu de réagir, à écouter au lieu de répondre, à être au lieu de faire. La solitude apporte aussi la clarté. Pas une clarté brutale, mais une clarté douce, progressive, presque chuchotée. Tu commences à voir ce qui t'appartient vraiment et ce que tu portais pour les autres. Tu reconnais les désirs qui ne sont pas les tiens et tu entends les peurs qui demandaient simplement d'être regardées. La solitude, c'est une lampe intérieure. Elle éclaire sans juger. Alors on croit souvent que la solitude affame. En vérité, elle apprend à se nourrir autrement. Elle ne se nourrit pas de bruit, ni de distraction, ni de remplissage artificiel. Elle se nourrit de présence. Se nourrir dans la solitude, c'est revenir à des gestes simples, comme respirer en conscience, marcher sans but, poser une main sur son cœur, regarder le ciel sans rien attendre. C'est écouter ce qui monte quand plus rien ne distrait. C'est laisser les émotions circuler sans chercher à les réparer trop vite. Mais la solitude se nourrit aussi de vérité, de cette honnêteté silencieuse où tu reconnais enfin ce que tu ressens sans te raconter d'histoire. Et puis, doucement, elle se nourrit de beauté. Un mot qui touche, une musique lente, une lumière du matin, un arbre immobile. La solitude aime ce qui est vrai, ce qui est simple, ce qui est vivant. À l'âme, la solitude révèle une chose essentielle. Tu n'es pas ce que tu montres au monde. Sous les rôles, sous les attentes, sous les masques appris pour être aimé, il y a une présence intacte. La solitude enlève les couches. Elle te dépouille avec douceur, jusqu'à ce que tu te reconnaisses enfin. Elle révèle à l'âme sa propre compagnie. Tu découvres que tu peux être là, pour toi, que tu peux te tenir la main intérieurement, que tu peux t'habiter sans te perdre. La solitude révèle aussi que l'amour ne vient pas toujours de l'extérieur, qu'il peut naître de la simple rencontre avec soi, dans un espace sans témoin. Et un jour, sans prévenir, la solitude cesse d'être lourde. Elle devient paisible, habitable. Elle n'est plus un manque, mais un espace fertile, où quelque chose de plus grand respire en toi. Alors tu comprends, la solitude n'était pas une fin, elle était un passage, un seuil entre ce que tu croyais être et ce que tu es réellement. Elle t'a appris à t'écouter, à te respecter, à t'aimer sans condition. Et lorsque tu retourneras vers les autres, tu ne le feras plus pour combler un vide, mais pour partager une plénitude. La solitude t'aura enseigné ceci. Tu n'as jamais été séparé, seulement invité à rentrer chez toi. Bienvenue chez toi.